Evet arkadaşlar, sahurda kompostosuz olmaz diye düşündüm. Bu kadar kaysının içine bir su bardağı şeker ilave ediyorum ve ocağa alacağım. Evet, kompostolarımı şu an ocağa aldım. Biraz kaynasın. İçine yarım limon atacağım. Biraz daha kaynadıktan sonra ocaktan alacağım bakalım. Evet, sahur için şu an kompostlarım hazır. Döküyorum kabıma. Çok güzel, mis gibi kokuyor. Ben fazla şekeri sevmiyorum. O yüzden içine yarım limon tercih ettim. Daha çok güzel bir aroma veriyor ve ekşimiz bir tat oluşuyor. Diyorum her zaman Zeycan'dan tarifler. Benim tarifim. İçine ben bir şeyler katıyorum. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar.